Awa, n be continuer la. وهؤلاء الملائكة, malaayikoo ɲinnu, الذين لهم, awa, malaayikoo ɲinnu, ɲinnu le mu malaayikoolu ti, ɲiŋ be itolu ye من القدرة, awa, nooroo la, والقوة, aniŋ semboo, ما ليس للبشر, miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo maŋ a soto fereŋ, n na londoo baŋ, n na semboo baŋ, n na noo kuwolu la baŋ. Malaayika kiliŋo, niŋ banku muumeo hadamadiŋo kafuta ɲoo ma, malaayika kiliŋo semboo hadamadiŋolu maŋ a sii. من آيات الله, ka bo Alla la kawakuwolu la. فيكون في الإيمان بهم, awa, ɲiŋ si ke limaaniyaa la malaayikoo wolu ma, إيمان بالله, ka tomondi Ala la. Awa, aniŋ وبقدرته, aniŋ Alla la noo, العظيمة, miŋ be buuɲaariŋ. وعلينا, ɲiŋ waajibiyaata n ma fanaŋ, نحب هؤلاء الملائكة, ka malaayikoo ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ na kanu. Ŋa miŋ loŋ, n maŋ miŋ loŋ. لأنهم, parce que malaayikoo wolu, مؤمنون, wolu be tomondiriŋ ne Allahu taala la. ولأنهم, ka a fo malaayikoo wolu, قائمون, i be looriŋ ne, بأمر الله, Ala la yaamaroo kaŋ. Awa, n ɲanta le ŋa i kanu, ka a fo ko i tomondita i daa mansoo ma, Ala ye i daa tomondoo le kamma, i maŋ daa, Ala maŋ i daa ka ate soosoo. Ŋa tomondi ɲiŋ ma ka a fo ko malaayikoo, ŋa i kanu ɲiŋ kaŋ, ka a fo ko malaayikoo ɲinnu, ɲinnu be looriŋ ne Ala la yaamaroo kaŋ. Awa, itolu niŋ jahannama te suutee la ɲoo la fereŋ. Jahannama maŋ daa itolu kamma. N be parenthèse yele la jaŋ. Alla ye jahannama daa luŋo miŋ na, a ye bandi fereŋ. N be parenthèse siroo yele la jaŋ, بين قوسين. Alla ye jahannama daa luŋo miŋ na, kabiriŋ a ye bandi jahannama daa la, a ko jahannama ye wuuri. A la daafeŋo bee ye jahannama maakaŋo moyi. Jahannama wuurita. Daafeŋ wo daafeŋ niŋ a ye a wuuri kaŋo moyi, ɲiŋ bee ye a kuŋo jimi 2000 sanniŋ Adama be daa la. 2000, daafeŋo bee kuŋo be jimiriŋ. Ɲiŋ kiliŋ maŋ a kuŋo wulindi. A ko malaayikoolu ye ko atolu ye ali kuŋo wulindi. Malaayikoolu, hani malaayikoolu faŋolu, sanniŋ i bee kuŋo wulindi la, a duuta le de. Awa, daafeŋ toolu wolu maŋ laa a la, i ko i te haaɲi la, i ye i kuŋo wulindi. Kaatu miŋ ye kumoo soosoo doroŋ, i ka duŋ dulaa ɲiŋ ne to. لا إله إلا الله. 2000, daafeŋolu kuŋo be jimiriŋ. Daafeŋo doo be wuloo kono hani saayiŋ. A niŋ a te jaa, a nuŋo be jorondiŋ bankoo to doroŋ. Ate kabiriŋ wo luŋo, itolu ye i kuŋo jimi hani saayiŋ, itolu kuŋo be jimiriŋ fo ka duniyaa wuli. Wo fanaŋ taamasiroo mu wo le ti, fo hadamadiŋo si a loŋ ka a fo ko, kumoo miŋ fota teŋ, tooɲaa loŋ, bayiri daafeŋ sotota, a be n kono teŋ, miŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ, itolu maŋ i kuŋo wulindi. Itolu numaŋ le be i la teŋ, i kuŋolu be jiiriŋ. Awa, hani saayiŋ i maŋ i kuŋo wulindi noo, i ka baluu wo ɲaa le, ka i see bee ke wo ɲaa le fo i ye taa faa. Awa, wo bee mu taamansere le ti ka a yita n na. N ɲanta le ŋa malaayikoolu kanu, parenthèse ŋa wo soroŋ, awa, ŋa muru n na sujet kaŋ, n ɲanta le ŋa malaayikoolu kanu. Awa, daliiloo ɲiŋ kaŋ ŋa miŋ fo. Awa, ومن كان عدوا, niŋ moo wo moo keta jawu ti, awa, لأحد منهم, ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ na, doo kiliŋ na, i ye i faŋ ke malaayikoo jawoo ti. Awa, فإنه كافر, wo maarii mu kaafiri le ti de, wo kaafiriyaata بالله, Ala ma. Awa, malaayika, muŋ ne ye a kendi ŋa dulaa ɲanta koyindi la m ma, doo si a fo saayiŋ teŋ ko Azrail felenta naata, a ye m baabaa niyo taa, haa, a ye n naa niyo taa, haa, a ye n diŋo faa. Bayiri ŋa ɲiŋ loŋ ka a fo ko n tambita ɲiŋ na kunuŋ, ko Azrail, Ala ka ate le yaamari, awa, ko a ye niyo taa. Ŋa ɲiŋ fo, n ko nii wo nii, ka a taa kabiriŋ menemeneŋo, fo ka taa bula hani menemeneŋo, feŋo miŋ fanaŋ duwaata menemeneŋo ti. Feŋ wo feŋ niŋ niilamaa le mu, n ko Asrafil ye a bee adadoo loŋ ne. Awa, ŋa ɲiŋ fo, n ko i si comptabilité, duniyaa comptabilité karambuŋo bee si kafu ɲoo ma, awa, ko ka malaayika kiliŋo la dookuwo calculer 1000 i te a noo la. Awa, malayika kiliŋo be meŋ calculer la, awa, montoroo ɲaakati niŋ ɲaayeloo teema. Hani ŋa ɲaamoolu doroŋ, hani ŋa tumbul duntuminaŋo doroŋ taa. Awa, wo siyaata le de. Awa, Azrail, wolu bee la adadoo be a bulu. A si wo bee calculer noo montoroo mili tarafatal ayinoo kono, ka a loŋ ko duntuminaŋ ɲankamu jelu le be Gambia, duntuminaŋ ɲankamu jelu le be Nibira saatoo kono, duntuminaŋ ɲankamu jelu le be jee kaŋ, ɲankamu jelu le be, awa, feŋ, duntuminoo ka ke jal, i ka baatee le. Wo fanaŋ mu londi koteŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko londoo miŋ, awa, dirasatul haywanati. Duntuminoo si kafu ɲoo ma, duntuminoo niŋ a la ɲiŋ dooyaa teŋ. Ala ye londoo dii duntuminoo la ka jiyo tee. N na bansaŋ baa, duntuminoo si a tee ye taa baakoo. Aduŋ i si a tee ye kisi, ye tambi fo ye a tee. Ala la foninsireyaa kono. Mansoo la londoo warata le de, ate la londoo dii duntuminoo la. I be jiyo tee la ɲaameŋ na ka tenteŋ ka bo bansaŋ ka taa doobo karoo la. Wo londoo baa, ate la londoo dii duntuminoo la. Wolu ka wolu adadoo doroŋ, aniŋ i la londoo doroŋ. Hadamadiŋ, duniyaa hadamadiŋ bee si kafu ɲoo ma ko i ye wo calculer, i te a noo la. Alu ŋa n faŋ sayindi n daa mansoo ma. Mansoo miŋ ye n daa, ŋa bula a la kiilaa nooma daafeŋo bee to fisimantewo. A ye wo miŋ kii n kaŋ, bil qawli sadiq wa sabit. Kumoo la, kumoo miŋ ye a loŋ ko a be tooɲaayaariŋ, a be sabatiriŋ. Awa, bayiri ntolu ŋa a ke, maŋ a ke, malaayikoolu be Ala bulu le, mennu ye a loŋ ko i be sujudiriŋ, wolu maŋ wuli sujudoo to kabiriŋ a ye i yaamari luŋo miŋ na fo ka duniyaa baŋ. Mennu be rukundiŋ, wolu be rukuŋo kono, wolu maŋ wuli rukuŋo to fo ka duniyaa baŋ. Mennu be looriŋ, wolu maŋ jimi foloo ka taa rukuŋo to fo ka duniyaa baŋ. Ŋa batu ke, a te Ala nafaa la feŋ na. N maŋ Ala batu, a te a nafaa la feŋ na. N na saloo niŋ n na suŋo niŋ n na feŋolu bee, a be n faŋo le nafaa la. Niŋ ŋa a ke, a ko koridaa be a bulu, neema suwo, a si n dundi wo kono, wo neema suwo too duŋ, wo le too ko arijanna. Ala ko, ko n si a suwo dii n na free, cadeau. Awa, a si a dii n na niŋ ŋa a batu. Komi kiilaa ye batu ɲaa miŋ fo n ye, niŋ ŋa a batu wo kaŋ, a si neema suwo wo dii n na free, miŋ ye a loŋ ko n be tu la jee le kudayi. Bunjoo ti jee, kuranjoo ti jee, telefonjoo ti jee, feŋ feŋ ti jee, domorijoo ti jee, a bee mu itelu taa ti. Maadaama jankaroo ti jee, kotoo ti jee, kuraŋ ti jee. Hani n na musoo doolu miŋ kotota Paris jee, niŋ i dunta arijannoo kono, i si ke sunkutoo sanji 40 sayoo ti. A si a tara doolu be i faŋ juubee kaŋ teŋ. Awa, inshallah. Donc, alu ŋa batoo muta soobeo la, ŋa Ala batu, awa, komi kiilaa ye n yaamari ɲaameŋ na, niŋ ŋa a soto a la neema suwo, n be duŋ na jee le. Komi n na kumoo be daameŋ na, n ko malaayikoo ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ na, n kana i koŋ de, niŋ a naata, niŋ a ye miŋ na moo taa, a ye moo miŋ na moo niyo taa, i kanuntewo niyo taa, i ye a koŋ, i ye kamfaa kamma, Azirayili be teŋ ne, niŋ ŋa a je, n si a ke teŋ, niŋ semboo be n na, n si a ke teŋ, n si a ke teŋ, n si a sayi teŋ, moo kana wo fo de. I yaamarita ko i ye sali ɲaameŋ na, a fanaŋ yaamarita wo ɲaa le ko a ye niyo taa. Donc, Ala le a mansoo miŋ ye ite daa, miŋ ye ate fanaŋ daa, a be wo mansoo la dookuwo la, aduŋ a ye waatoo miŋ fo a ye, wo waatoo te dukundi la fereŋ, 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 fereŋ. Ate le ye muŋ ne fo, awa, wo dinkiraa to, ŋa kumoo miŋ fo teŋ, ko moo kana malaayikoolu koŋ, awa, baada auzu billahi mina shaytani rajim, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikaila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Wo be Suratu Bakara kono. Ala ko, a ko moo miŋ keta jawu ti ate Ala la, i ko i ye ate Ala le jawuyaa. Parce que une fois que i ye malaayikoo jawuyaa doroŋ, niŋ i ye malaayikoo ke jawo ti, komi n be miŋ fo kaŋ, ŋa exemple taa miŋ na, wo le mu Azirayili ti. Bari ate ka miŋ ke n na, awa, ate le ka n niŋ kanuntewolu talaa, ate le ka n niŋ n na naafuloolu talaa, Ate le ka niŋ na kuu diyaafeŋo bee talaa. Awa, moo te a kanu noo la. Bari Ala ko, a ko moo-wo-moo ye wo ke jawoo ti. Haa. Moo-wo-moo ye wo ke jawoo ti, moo-wo-moo niŋ keta malaayikoo jawoo ti, Ala ko a jawu, ite le, ate faŋo le mu ite jawu foloo ti. من كان عدوا لله. I maŋ a je. A ye a faŋo le naati foloo. وملائكته, aniŋ a la malaayikoolu, ورسله, aniŋ a la kiidiŋolu. وجبريل, aniŋ Jibril, وميكائيل, aniŋ Mikail. فإن الله عدو للكافرين. A ko ate Ala mu, ate fanaŋ jawoo mu kaafiroolu le ti. I be wo je la suura jumaa le kono? Wo le mu Suuratu Bakara ti, aaya 5, aaya 98. N baadiŋolu, hani bii, liimaaniyaa kotoo aniŋ a detaayoo, n be wo le dii kaŋ de, n kana ɲina nuŋ na. وقال تعالى, Ala ko, Mansoo miŋ be fonninseyaariŋ, Mansoo miŋ be kallankeyaariŋ. A ko, قل يا محمد. A fo kiilaa صلى الله عليه وسلم, من كان عدوا, niŋ moo moo keta jawu ti, لجبريل, malaayika Jibrila ma, فإنه, Jibrilu wo, awa, ننزله, فإنه, a ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti, ننزله, awa, n si wo jindi على قلبك, awa, ite nabiyomoo sondomoo kono, بإذن الله, ate Ala la duɲoo la, مصدقا, tooɲandirilaa la, tooɲandiri kuu la, tooɲandiri feŋ ti, لما, feŋo la, بين يديه, miŋ be i ɲaatiliŋo la. Wo be Suuratu Bakara kono, wo fanaŋ aaya 5, aaya 98. Awa, فالمهم, awa, jaŋ na hamoo be ke la muŋ ne ti. Miŋ importance ntolu ma jaŋ. أن هؤلاء الملائكة, ko ɲiŋ malaayikoolu bee kafoo ɲoo ma, عليهم الصلاة والسلام, kisi niŋ neema be itolu ma. علينا, ɲiŋ waajibiyaata ntolu ma, أن نحبهم, ko ŋa i kanu, جميعا, i bee kafoo ɲoo ma. Muŋ ne ye a kendi? لأنهم, kaatu itolu, عباد الله, عباد, joŋ ne mu itolu ti, لله, n daa Mansoo ye, تعالى, Mansoo miŋ be kallankeyaariŋ. قائمون, i be looriŋ waatoo bee, بأمره, Ala la yaamaroo kaŋ. Ɲanta le ŋa i kanu. Exemple doo felenti. Sanjiyo, malaayikoo le ka a jindi n kaŋ. Ala la yaamaroo koolaa. Ala ka malaayikoo, komi ŋa miŋ fo kunuŋ, Mikail. Sanjiyo, ate le fanaŋ niŋ a la équipe, a la bureau, a la administration. Wolu le be occuperiŋ sanjiyo la. Muŋ na niŋ sanjiyo maŋ naa, sankara 12 be bataa la le. A be Mikail le bulu. Woto niŋ ŋa a kanu, ŋa Ala kanu, n tomondita a ma, n tomondita Ala ma, ka tomondi ate ma, ŋa a kanu. Kanoo wo kamma la, Ala si a yaamari a ye sanjiyo dii n na. Donc, n kana i koŋ, niŋ ŋa i koŋ, Ala ko, awa, woto ŋa ate Ala faŋo le koŋ, komi n tambita aayoo to ɲaamiŋ na. Wolu be, parce que muŋ ne ye a kendi, joŋ ne mu itolu ti Ala ye. I be looriŋ fanaŋ Ala la yaamaroo la suutoo niŋ tiloo. Montoroo ɲaakati niŋ ɲaayeloo teema. وألا نعادي أحدا منهم. Awa, ko n kana moo kiliŋ koŋ i kono jee, ŋa i bee ke kiliŋ ti, ŋa malaayikoo ɲiŋ bee ke kiliŋ ti, ŋa i bee kanu. Awa, niŋ n futata jaŋ, awa, malaayikoolu la kuwo, a felenti n danta, awa, n be deŋ na jaŋ, ŋa miŋ soto ka a fo malaayikoolu la kuwo kono, liimaaniyaa fasaroo kono, liimaaniyaa fasaroo kono, malaayikoolu la kuwo, a felenti ŋa n bandi wo la. Awa, kiilaa ko, ko ka tomondi malaayikoolu ma, ka tomondi Ala ma. Ka a fo kaari si a tomondi ɲiŋ ma, a fo a ye foloo muŋ ne mu ɲiŋ ti, a ye tenda a la. Niŋ i ko kaari saa niŋ sukuroo niŋ, Awa, sukuroo niŋ sukuru munkoo, aniŋ koo munkoo be looriŋ. I ko ɲiŋ mu koo le ti. I ko moo ye ko ɲiŋ mu koo le ti. Ɲiŋ mu sukuroo le ti. Muŋ ye a ke koo ti, wo fo a ye. Muŋ ne ye ɲiŋ ke sukuroo ti, wo fo a ye. A be wo loŋ na ɲaadii? A be a bulu kono neŋo bula la a kono, a ye a nene. A si a loŋ ko sukuroo le mu ɲiŋ ti, a si a loŋ ko koo le mu ɲiŋ ti. Donc, niŋ i ko moo ye ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, ko i ye i tomondi Ala ma, i ye a fo a ye Ala le ye i daa, Ala le telefeŋolu bee daa. Daafeŋo bee maariyo mu Ala le ti. Niŋ i ko a ye ko i ye i tomondi malaayikoolu fanaalu ma. Niŋ i danta kalimatu malaayika, i ye i ko doroŋ ko le mot malaayika. I ye wo fo doroŋ, i maŋ a fo a ye malaayikoo ka muŋ ne ke, komi ŋa détailoo meŋ dii teŋ. A maŋ wo loŋ. Awa, niŋ a tomondita malaayikoolu ma fanaŋ, a maŋ a loŋ muŋ ne mu malaayikoo ti. Wo le ye a kendi, n lafita, niŋ ŋa kuu wooroo ɲiŋ kono, niŋ ŋa miŋ fo, wolu mu miŋ ti, wo mu muŋ ne ti, fo ŋa wo détailoo dii, awa, ɲininkaarilaa ma, ɲiŋ kamma la ntolu niŋ ate faŋo bee si munafaŋ soto, awa, ɲininkaaroo ɲiŋ kono, awa, jaabiroo miŋ be ke la. Malaayikoolu taa ŋa miŋ loŋ, awa, fo ka sii n danta nuŋ ne, awa, jamaa bi jee, miŋ kuu détail jamaa bi jee, miŋ ye a loŋ ko n te a bee fo noo la, komi ŋa a fo ɲaamiŋ ne kunuŋ, n ko niŋ n ko n be liimaaniyaa fasari la, n si leeri kayiti wuli kiliŋ, n si a safee maŋ bandi. Awa, donc, wo kumoo be sahaariŋ, bayiri kitaaboolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko, awa, kitaabul iman. Wo be imam, niŋ n maŋ ɲina, Muslim la kitaaboo doo bi jee, awa, i ka a fo kitaaboo miŋ ye ko kitaabul iman. Awa, Muslim le wo ke, awa, Bukhari aniŋ Muslim, awa, Muslim wo ye kitaaboo doo safee ko kitaabul iman. Kitaabu baa le mu, wolimu baa le mu, miŋ ye a loŋ ko, awa, hadiisoo miŋ be a kono, a siyaata baake le. Awa, hadiisoo, kitaaboo warata, hadiisoo miŋ be a kono, a siyaata fanaŋ baake. Awa, niŋ miŋ ye wo juubee, moolu fanaŋ so, moolu lonnaalu ye liimaani fenkoo, awa, al imanu, malaayikoolu doroŋ, niŋ i ye wo détailoo daamuta, awa, malaayikoo minnu be planetoo occuperiŋ, fo i ye wo bee safee jee, bankoo koto malaayikoo minnu bi jee, fo i ye wolu bee safee, santo malaayikoolu, alhawa malaayikoolu, awa, n te wo bee fo noo la, Nibras karanta baa, bari ŋa l'essentieloo miŋ fo teŋ, awa, almuhimmaati, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, fal muhim. Awa, miŋ be ntolu hammeriŋ jaŋ, miŋ be munafaŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa tomondi malaayikoolu bee ma jami'an. Awa, bi ayni tafsil, awa, a ɲaa faŋ faŋo ma, a ɲaa tete boroo ma. Saayiŋ n be tenteŋ na, inshallahu, ɲiŋ suutoo, awa, n be tenteŋ na koteke, ŋa diyaamu muŋ ne mu kitaaboo ti. Awa, bayiri ŋa ɲiŋ ne fo, n ko al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadr. Awa, bil qadari la tawla. Awa, saayiŋ ŋa m bandi malaayikoo niŋ Ala na kun fo kuna mansoo. Awa, ŋa m bandi wo taa la, ŋa malaayikoolu taa faŋ fele, ŋa m danta daameŋ na, danta nuŋ. Awa, saayiŋ n be tambi la bil kutubi. Kiilaa ko, ko an tu'minu bil kutubi. Awa, ko ka tomondi kitaaboo ma. Awa, jaabiroo, n be jaabiroo miŋ soto la jaŋ ka a dii n na ɲininkaarilaa la, awa, n be a fo la a ye ko, الركن الثالث هو الإيمان بكتاب الله. Ko ka a tunkuŋo barama sabanjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti komi ŋa a fo ɲaamiŋ na kunuŋ. N ko ɲininkaarilaa la ɲininkaaroo, i liimaaniyaa, a be looriŋ barama wooro le kaŋ. Ka bo Ala, ka taa bula latewo la. Barama wooro le bi jee. Ŋa saboo fo, ŋa fuloo fo, awa, sabanjaŋo sileŋ be duŋ kaŋ nuŋ ne, الركن الثالث, rukuŋo sabanjaŋo sileŋ, هو الإيمان بكتب الله, awa, بكتب الله عز وجل, ka tomondi ate Ala la kitaaboolu la, المنزل, minnu jiita ka bo ate Allahu taala yaa. كتب الله, Ala la kitaaboolu, allati, kitaaboo miŋ, anzalaha, a ye kitaaboo miŋ jindi, ala rusulihi, a la kiilaadiŋolu kaŋ, alayhimu salatu wassalam, kisi niŋ neemoo be kiilaadiŋolu miŋ kaŋ. Awa, fa inna zahiril Qur'an, Alkuraanoo zaahiroo, yadullu ala annahu, ko Alkuraanoo, ma min rasulin, awa, ko nabiyo moo kiliŋ maŋ soto, illa wa anzala Allahu, fo ate le ye a jindiri ke nabiyo moo ye, ma'ahu kitaban, fo a ye a niŋ kitaaboo le kii. Kama qala ta'ala, komi ate le ye a fo ɲaameŋ na Alkuraanoo kono, azza wa jalla. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma annasu bil qisti. Wo be soto la miŋ to le sooro jumaa kono, Suratul Hadid. Newo sooro, awa, aaya 25. Ŋa seyi Alkuraani aayoo ɲiŋ kaŋ koteke. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma annasu bil qisti. Allahu akbar. Awa, Allahu taala ko, awa, kitaaboo, ko miŋ be kitaaboo le ɲaa sifa kaŋ saayiŋ, kiilaa ko, ko ŋa tomondi miŋ na, miŋ mu liimaaniyaalu kunoo doo ti. Awa, Ala ko, a ko, ate ye a la nabiyo moo kii, laqad bil akid, harfu min huruf ta'kid, bil akid, laqad arsalna rusulana, a ko ŋa na nabiyo moolu bee kii bil bayyinati, teetee booroo bee damfata booriŋo la. Nabiyo moo feŋ-feŋ diŋ naata, kiliŋ maŋ taa niŋ a ye feŋ tu koomaa mantoolu ye. Ɲiŋ bee ka a fo le, hal ballagtu Allahumma. Allahumma hal ballagtu. Sanniŋ saatoo be futa la i ma, i ka i daa mansoo ɲininkaa. Yankii meŋ na ŋa a futandi le baŋ? Ala si a fo i ye, naam, ballagtu. Ka a taa ulul azimoo ɲiŋ feŋ-feŋ diŋ, kitaabu naanoo jiita minnu kaŋ, ɲinnu kiliŋ maŋ faatu niŋ i ye kuu tu kooma fo Isa alayhi salatu wassalam. Wo fanaŋ, miŋ tuta a bulu kooma, wo le mu ɲiŋ ti a la moolu ko, ko Ala diŋo le mu. Hadamadiŋolu faŋolu ye miŋ create, wo le tuta Isa kooma. Bari wo koolaa, a ko i ye Ala ɲanta batu la ɲaamiŋ na, a ye wo bee fo i ye le, a ko i ye, inni Abdullahi, atani alkitaba, wa ja'alani nabiyya. A la identification bee dii la a wuluuta luŋo miŋ na, bayiri mansa la kissa kono, n kana funti kharijil mawdu, awa, n be mawdu miŋ kono, n kana funti noo, awa, Isa alayhi salatu wassalam, a la identification bee dii a la moolu la le, awa, sanniŋ a be taa la, i ka a je ko ibnullah. Awa, i ka a je ko Ala diŋo. Wo doroŋ ne tuta ate kooma. Bari niŋ wo te, nabiyo moo kiliŋ maŋ naa miŋ ye kuu ɲaamiriŋ tu a kooma. I ye i la kuwolu bee ɲaaboo le sanniŋ i be taa la. Awa, ma'ahumul kitabu. A ko Ala faŋo le ka ɲiŋ fo. A ko, ŋa seyi aayoo kaŋ, laqad arsalna rusulana. A ko ŋa n na kiilaadiŋolu bee kii le bil bayyinati, i niŋ teetee booroo bee. Wa anzalna, teetee booroo fanaŋ, wa anzalna ma'ahumul kitaba. Teetee booroo ɲiŋ bee fanaŋ be safeeriŋ ne. Ko ka naa ka diyaamu doroŋ wo te de, kii bee niŋ i la kitaaboolu naata, ɲiŋ ulul azimoolu. Awa, minhum lahum suhuf, komi Annabilaa Ibrahima, suhufi Ibrahima. Annabilaa Ibrahima la kafaa, awa, kitaaboo minnu futata n ma, minnu mu kitaabu, wolu fanalu bee ti kuntiyo ti, kitaabu naani. Naanoo ɲiŋ fanaŋ bee to fisimantoo mu jumaa le ti? Qur'anul Karim. Wo le ye ɲiŋ kitaaboolu bee kafu ɲoo ma, ate le ye kitaaboo miŋ bee jindi a la nabiyo moolu kaŋ, a bee be kafuriŋ ɲoo ma Alkuraanoo le kono, wo le ye a kendi i ka a ye ko Ummul Kitab. Kitaaboolu bee naa. I ka a ye fanaŋ, awa, Alfatiha be ate le kono, i ko Fatihatul Kitab, wo mu ntolu taa le ti, kiilaa mu ntolu taa le ti. Bari a kaanoo too faŋ, faŋ, faŋ mu ne ti, Ummul Kitab, kitaaboolu bee naa. Awa. Wal mizana, aniŋ tiliŋo. Tiliŋo, adaala, sumandiroo, tiliŋo, adaala. Ka tiliŋ, adaala Arabu kaŋo to, al adlu. Nabiyomoo feŋ-feŋ dinna naata, niŋ kitaaboo be a bulu, ɲiŋ bee niŋ tiliŋo le naata, jenke maŋ tara ɲiŋ kiliŋ na kuwo kono. Liyaquma nnasu bil qisti, fo moolu si loo tiliŋo kaŋ. I ye a je le. Donc, aniŋ mizaanoo le naata, adaala, miŋ mu tiliŋo ti, hadamadiŋo hakkoo kono, nabiyomoo ɲiŋ kiliŋ feŋ wo feŋ, niŋ a ye a tara kitaaboolu naata a bulu, ɲiŋ bee niŋ wo le naata, Suratul Hadid a be wo kono. Awa, wa qala ta'ala, Mansoo ye ɲiŋ fo fanaŋ. Awa, a la kitaaboo kono, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Awa, Mansoo ko, kana nnasu ummatan wahidatan. Fa ba'atha Allahu nabiyyina mubashirina wa munzirina. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bayna nnasi fima ikhtalafu fihi. Suratul Baqara. Aaya 100, aaya 200 aniŋ aaya 13. Ala ko, a ko Ala, moolu, ibunu Adama diŋolu, m bee mu nuŋ manto kiliŋ doroŋ ne ti. Awa, minnu ye a loŋ ko diina te i bulu. Fa ba'atha Allahu nabiyyina, ate la ye nabiyomoo kii kaŋ sileŋ, mubashirina, minnu ye i seewandi arijannoo la, wa munzirina, minnu ye i fatandi, i silandi jahannama ma. Wa anzala ma'ahumul kitaba, i niŋ kitaaboolu jiita, bil haqqi, tooɲaa ma, liyahkuma, fo i si kiiti, bayna nnasi, moolu teema, fima, feŋo la, ikhtalafu, niŋ i ye ɲoo soosoo, niŋ i waaliita, fihi, kuwo meŋ, feŋo meŋ kono. Kitaabu, Nabi Musa fo, Ala ye ɲiŋ ne fo, ɲiŋ ne be safeeriŋ, nte niŋ kitaaboo miŋ naata, ɲiŋ ne be safeeriŋ jee, ali kana ɲoo soosoo. Awa, wo be tara la miŋ to le, Suratu Bakara kono, aaya 200, aaya 13. Awa, m be tenteŋ na, wa tariqul imani, limaaniyaa siloo sileŋ, bi hadhihil kutub, kitaaboo ɲinnu la. Awa, m be continuer la, wa haula'il malaika, malaikoo ɲinnu, alladhina lahum, awa, malaikoo ɲinnu, ɲinnu le malaikoolu ti, ɲiŋ be itolu ye minal qudra.